Yah. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Taja pan enda ulih mayuh dek kenatai ke sehari tu. Tang asai aku chukup metu kena kita merindang diri ninduk kediri lemai legi laban tu nyau ke empat iti udah dek kenatai ke aku dua iti ba Dian Linang Channel tu dua iti ga ba Panggau Pengingat nyadi ulih agi nya de kena kita. Ngetu kediri belelak gawa pia ku aku. Nyadi ngambi ke enda entu balat enda masau masa, masau jam kitai. Aku berengkah enggau cherita ke ka dikenatai ke aku. Nyadi sekali tu peninga, penatai aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 34. Tusun ke 33. Cherita tu deleka ka aku naka Nasa enggau Gayong. Iya ke ka ngelari kediri ari sida Junan tu. Laban ulah seduai ke nyudah temu orang tang enda mukai-mukai lalu betemu enggau bala sida semenua iya empu. Ingat kita, sida Juing, sida Kilim, sida Sekudan tu nya orang ke ari Rumah Matan suba tang tuai Rumah Matan udah mati. Nya ke betemu enggau sida iya begulai enggau orang tuai Rumah Jamal, bala sida Kaso, bala sida Berangka, bala sida Bunyuh. Ya. Kenu ko cherita, nyadi sida tu tadi mayuh ga ka mansang ngayau. Ngagai rumah sida Junan. Au nemu cherita Junan ga sida tu. Kati ku enda. Kala dalah ke Junan. Ari nya kenu ko laban ke udah betemu sida tiga mujur amat sida ti uhh sida tiga ga nasa enggau gayung madah kediri ka enggau sida nikal baru laban ke enggai mulai kediri seduai tu bedua laban nadai utai kena ngidup diri ba rantau jalai. Ngelama tu temakai bulu babas aja pia deh ko. Ngai sertai sida tu baru nyamai laban te sertai sida iya bisi sida nya menyumpit utai ke dempa ngiga utai ke dempa kena maya mulai kediri pia deh ko seduai nya. Nyadi nama deh Nasa enggau Gayung lalu ngemai nikal. Nyadi diatu sida udah datai ba semak rumah sida Junan. Nasa enggau Gayung lalu madah, Aa, nya enda jauh iya ari tu, pia deh ko rumah sida iya. Nyadi kami duai naka tu ngayung kita. Nyadi nganti ditu ke nuan. Anti kita udah ngalah ke rumah nya anang ngelaung jalai bukai kita. Laban anti kita ngelaung ke jalai bukai kami. Duai iya ditu ngai nyadi ditinggal kita kediri nganti ditu. Mesti ka datai ditu laban kitai pulai ka sertai. Pia deh ko Nasa enggau Gayung. Kenu ko cherita nya. Nya. Nyadi nama deh Nasa enggau Gayung lalu nganti ba langkau pemansuh. Sida tu nganti ari ke malam ka mansang nyerang rumah sida Junan. Kenu ko cherita. Bala sida Junan. Laban ke nya meh orang ke endang sigi bisi orang nulung sida Yunan tu ulih ngasai ke utai nya agi ga iya betemu enggau apai iya Akam bisi madah ke iya nya. Apai iya Akam ke udah mati laban jelian tu suba Tiap-tiap kali munsuh ke ka ngachau ka nyerang sida iya, endang bisi belama madah ngagai Junan tu. Taja pan ukai akam nya ke enggau bepantap ngelaban munsuh, tang meh akam nya selalu betemu enggau anak iya ke nama Junan enti bisi utai ka nyadi. Nyadi. Keling sebayan ke nulung iya nya, enda nya jarang nya betemu, bisi sekali kini dua kali kini betemu enggau Junan dalam mimpi, tang nulung bepantap enggau belama Keling sebayan. Pama belaban enggau munsuh. Da kita. Nyelai ga tu nyu baka ke bisi nengah orang bukai deh. Keling sebayan nya nulung Junan. Nyo hari malam kenu ko cherita. Dia meh chukup maya dia meh bala sida Juing, sida Kilim, sida Sekudan enggau bala ke ari tuai rumah Jamal nya lalu mansang ngagai rumah sida Junan. Temu laban kebuah temu tu ke udah madah deh. Iya ga madah nya rumah sida Junan. Temu meh nya. Kenu ko sida lalu mansang kia. Nyadi nama datai sida dia, sida iya lalu disambut bala Junan orang ke endang sigi udah besedia. Orang udah bisi mimpi dulu. Nyadi kenu ko cherita, sida lalu enda niki ke rumah, enda sempat niki ke rumah. Lalu belaban enggau Junan ba tengah laman dia. Bendar meh sida nya belaban. Nyadi maya tu kenu ko endang sigi amat Junan enggau bala sida serumah bepantap ngelaban orang nya. Laban kebuah iya baka nya enda nemu nama kebuah Keling Sebayan enda datai angka meda nya ulih laban sida iya kini tang enti Junan tu manyung madah utai enda alah orang nya sigi bisi datai. Laban enti bisi utai enda alah Junan tu suba endang sigi dasuh manyung tang utai ke baka nya enda dipanyung ke iya kenu ko. Nyadi nyu baka ke belalai de sida bepantap. Amat tak enda berasai sida nya bepantap kenu ko hari dini hari nyau sepagi pagi nyau kerebak tawas bala iya ke debai sida juing nya tadi nyau udah tinggal mimit da nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Jamal enggai nyadi nyebut jaku lari laban. Iya meh ke dikarap ke dia deh. Sida juing nya meh ke dikarap ke dia. Orang nya enda nyebut jaku lari. Laban enti lari lagi nadai beguna. Malu rita kitai. Pia deh ko tusi orang ke rumah. Nyamai enta laban sampai mati. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya tak naka iya meh. Sida iya ke bepantap makin lama makin mimit, makin lama makin mimit. Nya nyau tinggal tuai rumah Jamal, Kaso, Berangka enggau Bunyuh tinggal. Sida juing udah udah rebah kenu ko mati sida tu laban bala Junan enggau Yunan empu bela bedengah sida serumah tu engka ke bisi dia. Nyadi nama deh nyau tawas ari tinggal Jamal tuai rumah Jamal Kaso Berangka enggau Bunyuh kenu ko nyau terang amat ari sida nya ke pantap. Nyadi kenu ko bala sida Junan lalu ngipa ari sepiak enggai ke sida empat nya lari depelampat ke sida empat nya dekeliling sida. Sida Junan serumah amat tak terus bengat. Nadai ulih sida sekali nya. Nyadi kenu ko nyu kepuas sida ke bepantap nyu lemi tulang meh bala sida tuai rumah Jamal. Kenu ko cherita nyu kepuas iya dia meh sida tuai rumah Jamal lalu rebah magang-magang ambih nadai tinggal siko bala sida tuai rumah Jamal tu. Nyadi nadai agi ambih sida tu. Kenu ko nadai siko ulih lari tauka ulih ngidup kediri. Udah mati magang laban sida Junan tu dia. Peda kita rumah sida tu baka ke chukup jaga deh. Enda entu ulih laban orang. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah badu bepantap. Nyadi sida iya ke begumpul ke pala bebai bebuai ke bangkai munsuh ke udah mati nyadi pia sida serumah ampit magang pala maya nya laban sida tu bebagi meh nya enda ngira dik bedengah tu ngambi tu enda baka nya kengka pala ke dia dibagi sida iya bela enti siku dua siku dua ke semadi mutai enda chukup keti ku enggau nyadi Junan. Dudi iya ngambi ngelak ke orang nya. Enti nadai tau enda Junan. Laban iya sigi udah temu kering. Enda pala pia kering merita Junan. Kenu ko cherita penyelai ga sida tu ga rumah Ulau enggau rumah Lajang pun enda nemu munsuh bisi ngalahka sida Junan kia. Nadai. Nya temu laban sida Junan serumah aja. Peda kita. Sida munsuh ke nyerang kia amat pama laban sida tu. Nyadi leka kitai sida tu. Mujur amat sida tu ngetan ke menua nya. Diatu kitai nyu ngenang Nasa enggau Gayong iya ke nganti ba langkau pemasuh. Nyadi hari nyu umas iya danti sida datai nadai ke datai. Nyu ngalih hari anti seduai datai bala sida tuai rumah Jamal bala sida Juing tadi nadai ga datai. Apu. Pama sida tu nyu udah ngalih hari tu lalu bedau datai. Bekeni enda meh gaya sida tu. Pia deh kenu ko runding Nasa enggau Gayung tadi. Nyu kepuas nganti angka sida tu empai nyerang. Nama enti nganti hari siti pia. Pia deh ko seduai iya. Nyadi seduai ke diau dia laban ke agi bisi pemakai ke utai ke ulih sida nyumpit ari siti nya, nya meh ke dempa seduai enda rapal ga seduai dia gayung enggau nasa ke nganti pelengkau pemasu. Nyadi ari siti kenu ku cherita udah malam nya anti seduai seduai datai dia baru nadai ga. Nyadi nya tawas hari anti nadai ga datai nyau tinggi hari. Apu. Salah utai tu. Pia deh ko Nasa bejaku enggau Gayung. Anang-anang ja sida tu tak enda mujur. Pama Junan nya. Pia deh ko Nasa enda entu ulih laban. Tang meda sida ke keran amat ka engka bisi utai danjung. Enda ga ku nagang pia deh ko Nasa. Tang tu tua meda sida tu nadai datai. Tu udah kedua malam, dua hari nadai datai. Tentu sida tu mati. Tua anang nganti ditu. Pia deh ko Nasa bejaku enggau Gayung. Anti tua nganti ditu tua sigi mati. Tang diatu sida iya engka agi agi kiruh da rumah din. Enda meh sida mansang kitu. Tang anti sida nyudah badu kiruh tentu sida bejalai. Ti tetemu ke tua mati tua. Pia deh ko Nasa. Nyadi enti baka nya kati ku bai dek deh. Pia deh ko Gayung. Hii lari aja tua mulai kediri aja. Ni engka penemu tua, ni engka pengingat tua. Pia deh ko Nasa enggau Gayung tadi. Nama deh seduai iya amat mulai kediri laban bala sida ke danti lalu nadai datai. Dini ka datai mati magang-magang. Nya. Nyo nama deh pulai meh seduai nya tak bejalai enda nemu kini tunga tuju. Laban pedih endar ngiga bekau pam ke temu-temu iya kena temu pajak ke aja kenu ko nya. Nyadi seduai nya bejalai baka ke bisi utai ngachau seduai tu. Nyau bebelit-belit sebelah nya bisi meda bekau pantap nikal datai dia belama. Kenu ko cherita. Pejalai dua iko tu ke ka mulai kediri. Nyadi pia mega makin lama seduai tu makin lemi tulang. Laban nyo berapa hari udah bejalai tak datai ba langkau pemansuh nya belama bepusin. Enda nemu nama utai ngemai seduai baka nya. Nyadi kira bisi nyo bepuluh hari seduai udah baka nya. Mati mentua tu. Pia deh ko Nasa. Anti beketu amat antu Iban. Bekeni ku tua ka ngelari kediri datai ditu baru. Bekeni tua ka nipu temu orang eh. Anti ukai antu enda tua bangat beketu. Tu udah berapa hari tua bejalai tak terengkah ditu belama. Nadai penyadi meh tua tu. Pia deh ko Nasa bejako enggau Gayung. Nyadi Gayung enda nemu runding agi. Amat udah lelak seduai ngasai kediri bejalai teterengkah dia belama lama. Jauh enda asai udah bejalai. Tang utai ke dibekau ke titih seduai enda nitih nya belama ga asai limpang tang meta terengkah dia baru ga. Haa peda kita penyelai utai nyadi ba indu dua iko tu. Bisi utai ngachau dua iko tu. Nyadi kenu ko cherita udah sida Junan ke derumah Tembu bintu kepala ulih sida iya nyama deh sida serumah nya lalu becherita bisi berandau enggau orang rumah ulau datai kiya nya nemu rita rumah sida bisi diserang munsuh deh nama kita enda bepangkung ketawak nama kita nadai bepadah. Utai ke baka nya kitai patut betulung laban ni nemu ukai kita aja kami kin dudi hari pira lusa. Ngai ngai kita nulung la enti kami enda datai. Tang kami tu ukai enda datai ketegal ngai nulung laban ketegal kita nadai madah enda kita ulih datai bepadah bepangkung ketawak. Pia deh ko orang rumah Lajang enggau rumah Ulau nya. Eh nya meh enda tingat ke utai baka nya. Pia deh ko bala sida Junan utai deh kenyit ke orang. Ari nya nadai tingat ke pangkung ketawak tak nadai ngawa ga lantang ga ngelaban sida nya. Pia deh ko Junan nadai nyadi ke penanggul. Nyadi ba kita ila enti bisi penusah nama utai ke nyadi nadai meh kami tu berat kitai endang sigi tu orang ke betulung orang ke begulai sepengabang sepemakai. Pia deh ko enda ibuh kitai tu. Au meh sida ugap kin enti bisi pengawa semua kitai tu datai kin ti utai ke berat. Anang kitai tu sigi orang segulai pemakai pengabang. Pia deh ko Junan dini tau enggai betulung. Amat munyi ko nya. Nya nyadi kenu ko maya nya sida Ulau sida Lajang udah nadai ingat ke munsuh agi meh. Nyadi pia mega sida Yunan nadai ingat ke munsuh agi. Dikira laban munsuh endang amat udah mati magang. Nyadi leka kitai dulu munsuh iya ke udah mati magang meh ke engka iya ke enggau sida ngayau tadi. Nyadi diatu kitai ngenang bala sida Lajang. Nyadi sida Lajang serumah kenu ko cherita iya nya Sidu enggau Garai. Dua iku tu orang ke udu bitau-bitau sebelah tanah tu. Jarang enda disebut dua iku tu ngelama tu deh. Tu orang rumah Lajang. Nyadi sekali tu kenu ko cherita dua iku tu madah kediri ka ngambi kulit tekalung enda nemu kapa nya angka nya kesirat kini. Nyadi ba endur sida iya selalu kulit tekalung nya ambih dambi orang bukai ngelama tu. Ari nya ka ngiga kulit tekalung tunga ngagai jalai umai. Sida Junan. Nyadi jalai umai sida Junan tu endang nuju ngagai pemulai munsuh ke jalai munsuh pulai kin meh nya. Ha tang meh kenu ko enda jauh enda agi iya. Nyadi Sidu enggau Garai lalu mupuk madah meh madah ngagai sida Junan. Ka ngambi kulit kalung ba temuda kita. Angkai ka ngaga kesirat ukai ka ngaga ketibang tu. Tang madah dulu ngagai Junan. Eh ambi aja bakih enti bisi. Nadai sayau utai nya. Aku enda ga ulih ngena nya magang pia deh ko bela tau da ambi utai nya. Nya utai tumbuh nya kayu ke tumbuh ukai tanam aku. Pia deh ko Junan. Manah Junan tu. Kenu ko nya Sidu enggau Garai Palau nurun. Maya seduai ke nurun kenu ko cherita dia meh seduai tu tadi tak bisi ninga nyawa orang tak betusi. Munyi iya dui nyawa nyawa rindu bisi dinga berandau. Dia meh seduai tak lalu nyubuk. Tak deh subuk seduai iya kenu ko. Sekali meh seduai iya meda amat orang indu tak betunga berandau. Tang pendiau dua iku nya tak enda dapat. Nyadi keterubah seduai iya meda ka takut-takut deh kumbai seduai iya antu meh nya laban. Jarang enda ga orang kia deh. Nyadi seduai nyubuk semak semak. Iya meh seduai nyau udah semak kenu ku cherita dia meh Sidu enggau Garai tu lalu ngangau. Ngangau ke indu dua iko nya. Nyadi indu dua iko nya lalu tekenyit. Nyau telentang tekenyit meda. Sekali seduai tepeda gamal nya baru ngelala nya bini Junan enggau Balai suba. Nasa enggau Gayung. Apu. Pia deh ko. Sidu ko Garai. Nya seduai ke lari berita ke lari nama nya te dia deh. Pia deh ko. Iya nama ga seduai dia. Pia deh ko Sidu. Dua iko nya te enda nyaut. Semina tak nyabak aja kenu ko. Nyadi meda baka nya laban Sidu enggau Garai nemu dua iko tu ngerari kediri suba deh cherita ke sida iya nemu. Nemu ulah dua iko nya jai laban nya endang sigi amat musuh. Dia meh dua iko nya kenu ko cherita lalu mansang ngagai Nasa enggau Gayung. Seduai iya mansang kia. Seduai iya lalu ka mantap Nasa enggau Gayung. Anang munuh kenua iya. Pia deh ko Nasa minta ampun minta kasih meh. Pia deh ko nyadi kenua tu udah lama amat ka mulai kediri laban enggai ke ngaga hal enggau kita. Tang meh tiap kali kenua ke mulai kediri kami duai iya tu tak bepusin terengkah ditu belama-lama. Nyadi tu nyu udah lemi tulang ka menua tu. Nadai makai. Udah berapa lama nadai nemu endur ngiga pemakai. Pia deh ko. Nasa enggau Gayung tadi nya minta kasih ke Sidu enggau Garai. Kenu ko enda enda ngasuh dua iko nya munuh. Tang dua iko nya udah deh padah ke orang Nasa enggau Gayung tu lari suba laban ngaga hal. Dia meh seduai enda chamang-chamang. Dua iko enda entu dapat lemi tulang amat lama enda makai deh. Sumpit nadai tak makai bulu babas baka nya. Enda ulih jauh ngerari kediri laban ke bepusin dia belama. Jalai jauh datai dia dini deh tan baka nya. Nadai nadai pemakai. Enti deh majak terus ke bukai bege engka bisi bulih pemakai da bukai. Nya utai ke dia ambih ke dempa seduai aku udah nya. Nyadi seduai nya lemi tulang. Dia garai enggau sidu. Kenu ko cherita lalu mantap dua iko nya mati. Dua iko nya tadi nya bedengah seduai iya sidu enggau garai tu. Tang utai ke ulih seduai iya nasa enggau gayung. Nyadi kenu ku cherita, seduai tu tadi enggai ngemai pala nasa enggau gayung pulai. Laban kebuah seduai enggai ngemai nya taja pa seduai bedengah, seduai takut ke Junan enggau balai pedih ati meda munuh bini seduai. Laban suba Junan enggau balai enda munuh nya suba enti bisi datai rita ka ngasuh nya lari tang tu dibunuh seduai. Nyadi mati bangkai dua iko nya telamun seduai baka nya aja pala enda enda dipumpung dipantap seduai baka nya mati kira udah bedengah. Nyadi seduai iya udah ngambi tekalung lalu mulai kediri nadai becherita ke utai nya agi. Nyadi tak jenuh meh sida iya. Nyadi sekali kenu ko cherita maya sida iya ke bisi pengawa nyau udah bendar ngirup nyau udah bisi sebening-sebening pala sida iya becherita ke dengah-dengah diri empu maya ke ngayau. Balat enda sida becherita ke utai baka nya. Nyadi nyau enda berasai. Mulut dua iku nya lalu mansut bisi nyebut bedengah munsuh indu lebuh ke ngambi tekalung tunga ngagai temuda sida Junan. Pia deh ko. Laban ke debai udah depalo ai benda nya nusi utai baka nya enggai enda bedengah meh nya. Nyadi ngelama tu maya pengayau bisi meh seduai bedengah. Tang tu enggai enda ditusi laban tu dengah seduai kediri. Nyadi seduai iya terubah nusi nadai madah kediri bedengah orang indu tang madah kediri bisi bedengah. Nyadi nyau lama kelama agi nyau mayuh agi utai dirup sida iya nya baru cherita nya pansut amat amat madah ke bisi bedengah orang indu. Nyadi nyau lama kelama sapa meh nya deh kala peda nemu enda patut agi indu ngayau kediri aja mansang ngagai menua kitai tu. Pia deh ko. Nyadi seduai kumbai orang munuh bala kitai Iban sepi nya ukai ga nadai kitai Iban mati. Indu kitai Iban mati dia. Ukai endang sigi amat munsuh. Indu munsuh. Pia deh ko seduai iya. Nyadi sida ke dia tatuk ga nya laban ke bela udah ngirup. Nyadi nyau ke puas-puas nya baru bot pansut. Enda ka dua tu bangat jai munuh kitai semenua. Enti iya ukai munsuh. Pia deh ko Sidu. Nyadi iya ke mati dibunuh ka menua nya Nasa enggau Gayung. Pia deh ko. Tak benung ka menduai ka. Ngulihka kulit tekalung tang meda dua iku nya bisi dia. Enggai muai peluang laban nya sigi munsuh. Enda chamang-chamang lalu pantap ka menduai iya nyadi pala enda debai tumbak ka menduai iya. Pia. Pia deka seduai iya becherita. Neh lapa pala enda debai seduai deh enti nya amat. Pia ga ko orang kena nya. Enggai nyadi ngemai nama kita enda ngelala nasa enggau gayung. Bini Akih Junan enggau Balai. Eh, ka iya bini seduai iya munsuh meh nya. Pia deka bala bukai meda deh Junan suah udah ka munuh nya. Jai ulah nya. Ngaga hal enti pia dipupuk iya kitai semenua. Nadai Junan nya sayau nganu seduai munuh nya deh. Pia deka sida ke bukai laban bala udah ngirup. Enda pia ku deh Akih Unan. Pia ga ko sida iya. Huh. Enda sayau kita munuh iya. Aku laban kena kempang munuh laban nya udah begulai enggau aku. Enti kita bukai munuh kapa aku sayau ke nya. Nya sigi ti munsuh sigi utai jai. Pia deh. Nyadi kitai kasih ke iya sida iya enda kasih ke kitai. Kati ku enda ingat kitai ke udah ngibun sida berapa lama agi bisi runding jai. Pia deh ko seduai iya balai. Kapa anak mati deh. Au jugau seduai iya meh nya enda ngemai pala nya. Nadai aku tu ensayau. Pia deh ko Junan. Amat kini nya enti pala nya debai. Tang deh pelaba ke endang sigi amat. Junan endang sigi amat enggai meda bini bini iya nya deh. Ari nya kenu ko cherita nya endang sigi ka dibunuh nya ke batang tang mudah mati laban dua iko nya. Ari nya cherita dua iko nya ke munuh bini Junan enggau bini Balai deh nemu magang orang. Nya meh seduai becherita dua iko nya ke nyu rapal nyu enda dapat nyu kepuas iya baru utai nya pansut ulih dengah seduai. Ukai ketegal seduai tu enda kering laban nya ga utai ke enggau betemu. Nyadi enti ngayau bedengah ga sida tu. Haa nya iya ukai tegal enda kering deh. Nyadi kenu ko cherita, cherita nya tadi lalu ambih dia nyadi leka kitai dulu meh udah mati magang meh bala munsuh nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke diau ba rumah Ugap suba. Ingat kita. Nyadi orang ke diau ba rumah Ugap iya nya sida Simpe, sida Anum, sida Menggong, sida Sakai kenu begulai enggau Umpau. Nyadi sida tu nyau baka ati sida Garai, ati sida Junan nya ke tu. Gatal ga ati enti lama enda bebunuh enda ngayau. Kenu ko cherita. Tang menua sida tu bangat jauh ari sida Junan. Nyadi Umpau enda lama enti bejalai kia. Tang kati ku bala iya bukai deh. Kenu ko cherita. Sida tu bela gatal ati ka bebau baik nurun ngayau. Nyadi Umpau lalu bejako, Au manah aum kitai nya. Enti amat ka begiga ka ngayau. Tang Enti begulai enggau akih aku Junan engka nyamai agi kitai. Pia deka Umpau. Tang iya bangat jauh. Nama kita ka bai ku bejalai ngagai sida Junan kin. Enti kita ka ngambi kitai begulai enggau sida Junan. Pia deka Umpau. Ooh manah penemu de nya akih Umpau. Nya gaga agi begulai enggau orang ke kering tegal berani orang ke berita ku nya engka tau ngerampit kitai. Pia ga ko sida ke bukai sida simpi kenu ko. Nyadi nama deh enti kita ka kitai tumu ngenatai kediri ngagai sida iya laban kitai empai bisi janji empai bisi aum enggau sida iya datai din baru kitai ngaga aum. Enti sida nyeka tang enti sida nya enggai. Nadai nemu ku enggau tang nguji ngapa enda patut ga akih aku. Junan nya tak enggai enti debai pengawa ke beketo. Nya sigi pemakai iya. Pia deh ku Umpau. Nyadi kenu ko. Sida iya lalu nengkira kediri ka mansang ngagai bala sida tuai rumah ugap sida Umpau sampal sida ke engka ke udah tau enggau ngayau laban keran ka begulai enggau Junan ngayau sekali tu. Nyadi sida iya mansang ngagai. Menua sida Junan. Raya pengelama pejalai sida tu ngagai sida Junan. Enti iya umpau aja enda lama meh. Tang laban tu beraban-raban sida iya ka ngenatai kediri ngagai sida Junan enda nemu ni pengelama sida bejalai. Tang jam kitai madah udah meh nya enda lama pia deh ko. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 34 leka ka aku ditu. Tusun ke 35 dinga kitai baru enti maya ke bisi hari. Nyadi munyi ku aku minta bala kita ke bedau subscribe bepadah meh ngambi kitai bela subscribe ngagai channel aku minta tulung support minta support bala kita ngambi ke channel aku tu ulih dikemansang ke aku lalu enda putus datai ke ila. Nyadi enti iya orang mayuh ditu orang ke meri aku cherita pan teperansang meh enti nadai mayuh orang orang ke meri cherita lagi. Enggai ke nyau kurang laban kebuah iya kurang ti nadai mayuh orang ninga sida iya pengelembau ngenatai ke cherita nadai orang ninga pia deh ko. Ari nya aku meransang kitai bela besaup besukung ke channel tu uhh bepadah ngagai bala ngambi bela nyukung aku uhh niri negi ke channel kitai tu. Nya ajar aku meri besai terima kasih arap ke kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.